quel est cet enfant débile qu'on porte au sacré parvis. Toute une foule immobile le suit de ses yeux ravis. Son front est nu, ses mains tremblent, ses pieds, que des nœuds rassemblent, n'ont point commencé de pas. Sa faiblesse encore l'enchaîne. Son regard ne voit qu'à peine, et sa voix ne parle pas. C'est un roi parmi les hommes. En entrant dans le saint lieu, il devient ce que nous sommes. C'est un homme aux pieds de Dieu. Cet enfant est notre joie. Dieu pour sauveur nous l'envoie. Sa loi la baisse aujourd'hui. Les rois, qu'armes son tonnerre, sont tout par lui sur la terre et ne sont rien devant lui. Que tout tremble et s'humilie, l'orgueil mortel parle en vain. Le lion royal se plie aux joues de l'agneau divin. Le père, entouré d'étoiles, vers l'enfant, faible et sans voile, descend sur les vents portés. L'Esprit Saint de feu l'inonde. Il n'est encore né qu'au monde, qu'il naisse à l'éternité. Marie, au rayon modeste, heureuse et brillante au jour, guide les vierges célestes vers son vieux temple aux deux tours. Toutes les saintes armées, parmi les soleils sommés, suivent son char triomphant. La charité les devance, la foi brille et l'espérance s'assied près de l'humble enfant.